Вӗсен туслӑхне салтак пӑтти ҫирӗплетнӗ. Республикӑри пограничниксен пӗрлешӗвӗнче тӑракансем йӑлана кӗнӗ уҫӑ ӑмӑртӑва пухӑнчӗҫ. Ку хутӗнче тӗлпулу Каҫал тӑрӑхӗнче иртрӗ. Афганистан, Ҫурҫӗр Кавказ тата ытти хӗрӳ вырӑнта ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ пограничник-ветерансем ҫак тупӑшусене ҫамрӑк ӑрӑва ҫара хатӗрлес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех саппасра тӑракансене, служба ветеранӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтараҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи ӑмӑртӑва Шупашкарпа Канаш, Вӑрнар, Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк, Муркаш тӑрӑхӗсенчи хастарсем хутшӑнчӗҫ. Малтанах ҫӗршыв чиккине сыхлакансене халалласа лартнӑ палӑк умне чечексем хучӗҫ. Ӑмӑрту программи анлӑ пулчӗ. Ветерансем волейбол енӗпе тӑршшӗне сикессинче, 100 метр чупассинче, ункӑ тата ҫӗҫӗ перессинче ӑмӑртрӗҫ. Мала тухнӑ спортсменсене дипломсем тата парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Пограничниксен тепӗр тӗлпулӑвӗ утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Вӑрнар районӗнче иртӗ.